Écoutez, écoutez, la Gaule gémit sous le poids des ruines. La pierre de Rome s'effondre, la loi s'éteint, et la peur règne. Les cités sont vides, les dieux ont fui, et l'on entend pleurer le vent sur les temples, brisés aux terres meurtries. Que deviendras-tu? Moi, narrateur, je porte ta voix, la voix d'une Gaule brisée à genoux, prête à céder. Et voici qu'arrive Clovis, roi des Francs, porteur d'une hache sans pitié, d'un regard de fer et d'un cœur sans larmes. Il ne vient pas sauver, il vient conquérir, briser, soumettre. Les peuples tremblent, la terre se fissure à son pas. Dans la nuit, les druides prient, les anciens prêtres murmurent. Mais déjà l'ombre de Clovis grandit. Il ne craint ni la croix, ni les idoles, ni les prières. Il est l'orage. Que la Gaule entende. Car le tonnerre va frapper. J'annonce la fureur, le grondement, la foudre. Clovis foule les sanctuaires, arrache les pierres sacrées, brûle les autels de Teutatès et d'Essu, piétine la mémoire des druides. Il n'a pas de pitié. Pour ses croyances anciennes, sa loi est la lame, sa prière est la mort. La reine, Clotilde douce et pure, l'appelle à la foi d'un Dieu unique, le Dieu de miséricorde. Mais Clovis rit, il n'est pas fait pour la paix, il crie. Que la Gaule plie, que chaque village porte mon sceau. Sa horde rugit, ses épées frappent, le sol boit le sang. Les chants celtiques s'éteignent dans la clameur. Ô Clovis, conquérant! Ta gloire est bâtie sur des larmes. Et moi, narrateur, je vois déjà la nuit descendre. Sur la liberté. Tolbiac, la bataille. Les Francs chancellent Clovis hurle à ses dieux anciens. Il reste sourd autour de lui, ses guerriers tombent, la peur gagne ses rangs, la mort approche. Clovis voit la défaite, l'ombre qui va l'emporter. Alors il se souvient des mots de Clotilde. Il lève les yeux et dans un souffle d'orgueil brisé, il jure. Dieu de Clotilde. Si tu me donnes la victoire, je me donnerai à toi. Le ciel tonne, la terre tremble, et soudain la chance change. Les ennemis reculent, frappés de stupeur. Les Francs se relèvent, le fer resplendit.
Clovis, roi de sang, comprend que le pacte est scellé. Moi, narrateur, je frémis, car ce serment transformera la Gaule pour des siècles. Tolbiac est prise. Les ennemis fuient. Clovis, l'orgueilleux, se pare de gloire, et voici Reims, la nef sacrée, les cierges brillent. La foule acclame. Clovis, Clovis! L'évêque remit l'attend la main tendue. Clovis entre non comme un humble serviteur, mais comme un roi vainqueur. L'eau sacrée ruisselle sur son front. La foi le marque à jamais. Mais Clovis ne renonce pas à la force. Il comprend que la croix sera son arme nouvelle, plus forte que l'épée. La Gaule acclame, la Gaule espère. Mais derrière la ferveur, moi, narrateur, j'entends encore le cri étouffé des cultures. Vaincu. La croix triomphe. Les sanctuaires druidiques brûlent. Les statues tombent, les anciens prêtres s'enfuient. Les enfants sont arrachés à leurs racines pour apprendre la nouvelle foi. Les chants celtiques se taisent, la mémoire disparaît. Clovis règne, puissant, glacé, implacable. Il a vaincu, il a refait le monde à son image. Mais la Gaule saigne. Et moi, narrateur, je la vois pleurer. Cette fusion n'est pas une alliance, c'est une conquête par le fer, une crucifixion des cultures. Dans l'encens et la fumée, monte la plainte d'un peuple vaincu. Dans l'encens et la fumée, monte la plainte d'un peuple vaincu. Et voici qu'un vieux druide, agonisant, élève sa voix. Clovis, roi cruel. Tes crimes enfanteront un jour un peuple libre. Un peuple du monde.
Clovis tressaille, figé. Il entend ces mots comme une malédiction. Et une promesse. Moi, narrateur, je les porte encore. Un jour viendra où aucun roi ne brisera l'homme. Où la fraternité sera plus forte que le glaive. Où la Gaule, devenue France, tendra la main à tous les peuples. Ainsi naîtra la liberté. Et la Gaule, aujourd'hui saignée, portera demain l'étendard d'un monde sans chaîne.